Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Бюджетэ воштонъёс, муниципал кылдытэтъёсты округъёсы огазеян, сирота пиналъёсын ужез выль сямен радъян — та ужпумъёс эскеремын вал туннэ Кун Кенешын. Кудӥз луоз ты висёнъёсты эмъянъя элькун диспансерлэн выль корпусэз? Лэсьтӥськон ужъёслэсь мынэмзэс эскериз элькун кивалтэтлэн тӧроез. «Мон удмурт, мон туж шудо». Пуштросо сочинение гожтыны дасясько вуж шудья школаын. Россия конкурсэ пыриськыны быгато дышетскисьёс но студентъёс. Выль бичетэн шумпоттэ лыдӟисьёссэ «Удмуртия» книга поттонни. Удмуртъёс вашкала алангасаръёслэн музъем вылазы шаермылэн историезлы сӥземын. Элькунамы гурт поселениос уз луэ ни. Ёросъёсысь муниципал кылдытэтъёс округъёсы огазеямын луозы. 15 сыӵе округъёс кылдытон сярысь катъёс юнматэмын туннэ Кун Кенешлэн сессияз. Светлана Пикулева пыр-почгес. Муниципал округъёсты кылдытонлы дасяськон шаерамы арлэсь кема кыстӥськиз. Калык валаны тыршиз, малы кулэ воштӥськонъёс, кыӵе луоз гуртъёсын кивалтон выль сӧзнэт. Озьы Кун Кенешлэн кылем сессияз 10 ёросъёс округ кылдытонъя катчектосэнызы потӥзы. Таязэ кылем 15-ез но ёросъёс выль сӧзнэтэ выжыны мылкыд каризы. Поселениос интые кылёзы на, депутатъёс уз луэ ни отын, уз быръиське, отчы кылёзы территориальные отделы, соосын руководить карозы муниципальный служащийёс. Значит, соос ужалозы планъёсъя, но бюджет луоз общий, консолидированный. Тӥни со планъёс пыртэмын луозы общий бюджетэ, и со планъёс... Ёрос бюджет. Ёрос бюджет, округ бюджетэ, и со планъёсъя лэсьтӥськоз уж. Туннэ котькуд поселенилэн аслаз бюджетэз, отысь уксёен со пӧртэм ужоскетъёсты быдэсъяны кулэ. Но ӵемысьгес бюджетысь уксё тужгес кулэ ужъёслы но уг тырмы. Выль сӧзнэт та тырмымтэосты палэнтыны кулэ. Нырысь ик, чтобы умой мед луоз управляемость, ӝоггес мед луозы, решаться кариськозы вопросъёс, кудъёсыз кылдо, шуом, поселениосын. И, конечно, ичигес, наверное, затраты но луоз, потому что постоянно ортчытӥськом довыборы депутатов поселений, и особо желающийёс ӧвӧл туннэ депутат луыны поселениосын. Туэ куарусён толэзе выль кылдытэм округъёсысь кенешъёсы депутатъёсты быръыны кулэ ини. Отчыозь поселениосын кивалтон вуж амалъя ик мыноз. Куарусён толэзьысен ик анай-атайтэк кылем пиналъёсын уж выль сямен радъяськоз. Со муниципал тӧрлык ёзъёс вылысь элькун вылэ выжтэмын луоз. Со понна выль огазеяськонъёс кылдозы. Два юридических лица. Это социально-реабилитационный центр, который мы уже к концу апреля собираемся создать, состоящий из или включающий в себя все детские дома, их 10, социально-реабилитационные центры, их семь, и два детских дома-интерната для умственно отсталых детей. И Управление социальной защиты населения при Министерстве социальной политики и труда Удмуртской Республики, в которое войдут наши территориальные органы социальной защиты. Туннэ сессиын депутатъёс озьы ик элькунлэн бюджетаз воштонъёс пыртӥзы, ужзэс кутскись ужбергатӥсьёслы выт тыронъя капчиятонъёс юнматӥзы. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кун кивалтэт дунъёсты возён тупанкыллэсь ужан дырзэ будэтӥз. Солы луыса сакыр 46 манетлэсь, нош семавӧй 110 манетлэсь дуно луыны кулэ ӧвӧл. Нырысетӥ кутэм тупанкыл 1-тӥ оштолэзёзь чакламын вал, но кагазлэн ужан дырыз йылпумъяськем бере дунъёс одно ик будысалзы. Табере сакырлы дунъёс юнматэмын 1-тӥ инвожоозь, нош кӧсвӧйлы 1-тӥ коньывуонозь. Элькунамы дунъёсты чаклан ужъёс арнялы быдэ ортчо. Озьы одӥгаз бадӟым вузкаронниын сакырлы дунъёс юнматэмлэсь вылӥынгес вал шуыса шараяськиз. Антимонопольной службаын магазин вылэ административной уж ӝутэмын. Удмуртиын Узбекистанэн вузкарон кусыпъёс пумысен кенешизы. Шаерамы Фариддин Насриев, Узбекистан элькунлэн Казаньысь посолэз, вуылӥз. Пумиськон ортчиз резиденциын. Александр Бречалов пусйиз: туннэ Удмуртиысь вузъёс тросэн Узбекистанэ кошко. Палэнысь элькунын кулэ каро легковой автомашинаосты, насосъёсты, буёлъёсты. Мийым 23 миллион доллар тыр вузкаремын вал. Но та лыдпусэз будэтыны чакламын. Экспортэз кужмоятон вылысь посол ужбергатӥсьёсын но пумиськылӥз. Мы перед собой поставили задачу также нарастить товарооборот с Российской Федерацией, довести товарооборот Российской Федерации с Республикой Узбекистан до 10 миллиардов долларов США. В этом контексте у нас была хорошая встреча с господином Бречаловым Александром Владимировичем, главой Удмуртской Республики, где также была договорённость о расширении. Вуоно арняе ини Узбекистанэ вуоз Удмуртиысь делегация. 15 предприятиос мыно куинь вузъёсмы Ташкентын ортчоно калык куспо «Иннопром» выставкае пыриськозы. Тудву туэ огсыр ортчоз. Чакланъёссэ шараяз инкуазез утёнъя но инкуазь узырлыкъёсъя элькун министерство. Музъемлэн кынмемез мускыт, азьвыл аръёсын огкадьгес ке, туэ лымы тросгес. Солы луыса гинэ шугъяськонъёс кылдыны быгатозы. Соку ву сюлмаськытоз 23 гуртъёсысь 4000 пала улӥсьёсты. Со Глаз, Балезино, Сюмси но Кез ёросъёсысь гуртъёс. Но та учыре спасательёс 19 муниципал кылдытэтъёсын огдырлы чаклам 28 пунктъёс усьтыны дась. Ватсалом на, мийым тулыс бадӟымез ву куинетӥ оштолэзьысен пусъемын вал ке, туэ тудву кутскон бероме. Та вакыт Ижкарысь, Камбаркаысь, Воткинскысь но Пудэмысь тыметъёсын вуэз лэзёнъя ужъёс 31-тӥ южтолэзёзь мынозы. Ог кык-куинь арня ортчыса, ву ӝутсконэз возьмало Глаз ёросысь Сепыч гуртын улӥсьёс но. Сюлэм шугъяськонъёссы вань. 2014-тӥ арын выжзэс нуэм бере соослэн арлы быдэ сямен тудву вакытэ шурлэн со палаз кыле. Трубаос куштэмын, соосты затопить каре. Вуэн ву ӝутске ке Сепычын, отчы мыныны уг ни лу, пожарный машина но, МЧС но мыныны уг быгато. Соин ик ми Красногорский сюрес вылысен Будвылытӥ сузяськом сюрес, маке мар луиз ке, отӥ мед быгатоз техника пырыны шуыса. Проект лэсьтоно, проект юн дуно, 3 миллион сылэ. Утчаськом коньдон, может, сельхозпредприятие юрттоз шуыса. Тодмо луиз, ку дась луоз ты висёнъёсты эмъянъя элькун диспансерлэн выль корпусэз. Элькун кивалтэтлэн тӧроез эскериз лэсьтӥськон ужъёслэсь мынэмзэс. 11 ар талэсь азьло кутскем лэсьтӥськон йылпумъяськемын. Туннэ эмъяськоннилэн выль корпусэз дась. Кылемын на пуш ужъёс. Соосты быдэстыны кулэ туэ сӥзьыл. Выль объектлэн кулэлыкез бадӟым. Алиез эмъяськонни куронъёслы уг тупа. Нош вылез инлыксэ но воштоз. Со ты висёнъёсты шараянъя но эмъянъя элькун центр луоз. Финансирование есть и федерального, и регионального бюджета. Это касается и строительно-монтажных работ, и оборудования. Средства предусмотрены. И как на каждой строительной площадке, на каждом строительном объекте необходимо выяснить, всё ли соответствует сметам. Потому что сметы необходимо корректировать. Проект прошёл определённые процедуры. Это казанская экспертиза. И поэтому это живая работа. Постоянно необходимо корректировать и доказывать через экспертизу стоимость выполняемых работ. Быдэсак объект дась луоз вуоно арын гужем, соку ик татын висисьёсты но кутыны кутскозы. Удмуртиын «Донорская весна» акция ялэмын. Ужпумез — та уже егит доноръёсты кыскон. Вир сётон станцие лыктэм егитъёс пыктос висёнъёсын хирургия, травматология ёзэтъёсы сюрем адямиослы улон кузьманы быгато. Вирлы нуналлы быдэ кулэяськон бадӟым, озьы бере со нуналлы быдэ ик ватсаськыны но кулэ. Кема аръёс ӵоже ини стажен вир сётӥсьёс ӧжыт ӧвӧл, пусъё станциын, но арлыдэн ӵош лыкто висёнъёс но. Ӵапак таӵе акциос пыр тросгес егитъёс кыстӥсько. Туннэ шаерысьтымы доноръёслэн шоро-куспо арлыдзы 40 арес пала. Ватсалом на, вир сётэм адямиос кык нуналлы ужлэсь мозмытэмын луыны кулэ, нош станциын сётозы 554 манет но коньыт чай. Мерлыко пенсиос 1-тӥ оштолэзьысен 3,4 процентлы будозы. Пуктэт юнматэмын Россия кивалтэтлэн тӧроеныз. Та воштӥськонэз шӧдоз кунысь 3 миллион 900 сюрс адями. Тодады вайтом, мерлыко пенсиосты тырмыт луисьтэм стажен муртъёс басьто. Озьы ик со тыриськонъёс сӧсыръёслы но сюдӥсьёссэс ыштэмъёслы чакламын. Коньдонэн ватсэтэз пенсионерлэн азьвыл кык аръёсы толэзьлы улыны тырмымон коньдонлэсь быдӟалазэ лыдъяса юнмато. Индексаци бере шоро-куспо пенси 10 183 манет луоз. Та ужез быдэстыны Пенси фондлэн коньдэтаз 12 миллиард 800 миллион манет висъямын. Роспотребнадзор дунъяз школаосын тодон-валан сётонэз. Удмуртия сизьыметӥ интыын. Дунъян мерттэтъёс пӧлын огъя Россия эскерон ужъёс но. Туэ соосты ньылетӥысен тямысэтӥ классозь пиналъёс гожто. Ӟуч кылъя тодметъя 14 чаклан ужъёс куатетӥ класслы, 17 тямысэтӥ класслы дасямын. Пиналъёс гожъясько нимысьтыз кагазъёс вылын, соос ЕГЭ-я бланкъёслы укшало. Эскерон уж но туж матын огъякун экзаменлы. Но та эскерон уж понна пиналъёслы отметка уг пукто, со дышетӥсьлы кулэ. Та ужъя йылпумъян лэсьтыны луэ, кыӵе юанъя нылпиослэн тодон-валанзы лябгес. Куатетӥ но тямысэтӥ классын дышетскисьёс ньыль тодметъёсъя эскерон ужъёсты гожтозы. Кык пол луоногес тямыс предметъёсъя сизьыметӥ классысь пиналъёс. Соослэн огъя Россия эскерон ужъёссы 21-тӥ куартолэзёзь кыстӥськозы. «Мон удмурт, мон туж шудо». Таӵе пуштросэн сочинение гожтонъя огъя Россия вожвылъяськонэ пыриськыны ӧтё Удмуртиысь куатетӥ, 11-тӥ классын дышетскисьёсты но студентъёсты. Алнаш ёросысь Вуж Шудья школаысь пиналъёс конкурсэ дасяськыны кутскизы ини. Малпанъёссэс кылзӥз Лена Слесарева. Мар сярысь меда гожтыны кулэ луоз та сочинениын? Алнаш ёросысь Вуж Шудья школаын «Мон удмурт, мон туж шудо» сочиненилы дасясько. Юан одӥг, но со уно малпанъёсты бугыртэ. Тон шудо шуса, вот тон удмурт ведь, и тон малы можешь шуыны, что тон шудо? Со милям вордӥськем кылмы, яратоно кылмы. Анай кылмы. Удмурт кыл со анай кыл. Так, кызьы анайдэ гажаськод, озьы ик кулэ гажаны удмурт. Удмурт кылэз. Удмурт кыл пыре финн-угор семьяе. Ну а малы шудо тӥ, вот малы тӥ шудо шуыны быгатӥськоды асьтэос? Мон малпасько, что ми со кылэз должны и дальше развивать и продвигать. Мед ваньзы тодозы сое. Удмурт кылын Вуж Шудья дышетсконысь пиналъёс урокъёсын гинэ уг, переменаосын но школаысь потыса но верасько. Туннэ нуналын таӵезэ шер пумиталод. Мыным аслым но туж тунсыко потэ, мар меда гожтозы пиналъёс шуыса. Пиналъёслэн данъяськон сямзы, сямазы данъяськон мылкыд пыӵамын меда ведь, что соос удмуртъёс ведь, что соос таӵе школаын дышетско шуыса. Аслым но туж тунсыко. Со темая туж трос мар можно гожтыны. Мон данъясько удмурт кылын, кырӟанъёс гожъясько удмурт кылын. Пока потэмын ӧвӧл ай но, скоро потозы. Ми шудо вал удмуртъёс, кутскелэ, нылъёс, пиос, учкелэ ай ми шоры, мадыса ик кылёды. Со дырысен милемыз даже ми Удмуртиын ум тодмало ни. Учкоды милемыз. Нимзы но нимынызы герӟаськем кырӟанзы сяна, пиналъёслэн бадӟым вормем ужъёссы ӧвӧл на. Но азьланезлы малпанъёссы тунсыкоесь. Соосты медиацентрзы пыр улонэ пыӵатыны чаклало. Татын со матысь дыре рос-прос ужаны кутскыны кулэ. Медиацентрын ми выриськомы фотоделаен, видеомонтажен, газет поттаськомы, кырӟанъёс гожъяськомы. Вообще туж интересно, интересно. Постъёс но гожъям, видео но снимать, сое ремонтировать, ой, ремонтировать, монтировать но сое туж капчи, ну, тунсыко. Умой. Туэ Вуж Шудьяысь школа удмурт кылэз дышетӥсь устоез дышетсконни луиз. Со но ӧвӧл-а данъяськыны муг но вылӥ дунъет. Кин тодэ, нош татысь ик нылпиос сочинение гожтонъя огъя Россия вожвылъяськонын но устоосыз луозы. Ужъёсты 30-тӥ оштолэзёзь куто. Дунъясьёс сочиненилэсь пуштроссэ, аспӧртэмлыко луэмзэ но удмурт кылэз быгатыса кутэмез чаклалозы. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Шаермылы сӥзем выль бичетэн тодматӥз «Удмуртия» книга поттонни. Нимаське со «Удмуртъёс вашкала алангасаръёслэн музъем вылазы». Книгаез печатья но ивор вӧлмытонъя агентстволэн грантэзлы луыса поттыны пӧрмиз. Бичетын удмуртъёслэн историзы вашкала дауръёсысен туннэ нуналозь возьматэмын. Бамъёсысь удмуртъёслэн но бускель калыкъёслэн кусыпъёссы, шаерысьтымы пӧртэм тодмо адямиос сярысь но тодыны луоз. Ивортонъёс вань мылкыд карисьёслы валамон пӧрмизы. Пусйымон, таяз книгаын соос удмурт, ӟуч но англи кылын гожтэмын. Ми берло дыре ӵем потаськомы мукет городъёсы, и мукет калыкъёслэн, уката кунгож сьӧрысь калыкъёслэн тунсыкъяськемзы потэ, кинъёс со удмуртъёс, кыӵе соослэн историзы, малы ке шуоно, соос адӟо чебересь дэремъёсты, адӟо чебересь адямиосты, чебер инкуазьзы, тунсыкъяськемзы потэ. Нош Можга ёросысь Поршур черкогуртын Акашкалы дасясько ини. Отын «Пасхальный звон» нимо нылпи фестиваль ортчоз. Поршурысь Николай Чудотворец черкын нимысьтыз пиналъёслы служба радъяськоз. Татын ик пиналъёс чирдозы паска гуръёс. Детский школа искусств ми татчы ӧтиськомы, милям ёросамы соос куинь школа искусств. Озьы ик луозы мастер-классъёс, пӧртэм шудонъёс та нуналэ урамын. Та пиналъёслы праздник милям ортче арысь аре, но туэ ми сое нырысетӥзэ паськыт кариськомы, но ӧтиськомы Можга ёросысь вань гуртъёсысь пиналъёсты анай-атайёсынызы. Нош вуоно аръёсын милям малпамы проект гожтыса сое элькунамы но быдэс дуннее вӧлмытыны. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.